Kua puta he rārangi kupu reo Māori hou i te tira wānanga māuiui kai, e pā ana ki ngā momo kai e māuiui ai te tangata mēnā rā ia he momo pāweratanga ōna ki aua kai. Ko te hiahia mō tēnei rauemi kupu hou nei kia āwhina i te hunga e oke ana i ēnei momo pāweratanga, ēnei momo māuiuitanga kai nei, otirā kia whai kaha hoki ngā whānau e tautoko ana i a rātou I ēnei kupu e ahu mai nei i te ahurea Māori. Anei rā ngā whakamārama a Cruz Tangirā. He rongoa i ngā kupu nei. E mōhio ana tātou wēra kupu Pākehā engari kore mātou e tino mōhio he aha kē i roto te reo. I huihui ai ngā kaimahi, ngā mātanga me ngā ratonga hoki ki te kaupapa Māuiui Kai hei wānanga i ngā kupu E hāngai ana ki te ao Māori. Me te puku ruaki anō hoki. E pai tērā kupu ki a au i te mea kei te kōrero mō te puku tonu, nē. Arā, tā te Māori, tā te aronga Māori, kei te puku ngā whakaaro, ngā māra, ngā aurongo. He rauemi pai tēnei mō te katoa. Having these kupu, I guess provides a bridge from our clinicians to our whānau to be able to speak the same language. Horekau he ratonga mō rātou, iaianei ko whai ratonga iaianei ko whai tangata e mahi ana i waenganui i a rātou. He ringa āwhina tēnei ki a Nicole Gilbert, mai rā anō e pōkaikaha ana ia ki ngā momo āhua o te kai. There was no cultural awareness or understanding. I think it would have made it a lot better to understand exactly what was going on for me. Ahakoa he tīmatanga noiho tēnei, hei tāna me whakakaha i ngā ratonga Māori. I'd like to see services that are more culturally responsive and more suitable for Māori and our needs and understanding what it is exactly that we require. Ko te whakatiki kei te koro tērā mō te tangata e āta whakaaro ake nei me tumotumo kai. E aro atu ana te titiro ki ngā hiahia o te hunga māuiui kai nei. I think that Māori have been really invisible in eating disorder spaces for a long time. Kia āta kitea te te whakaaro tūpuna, tangata whenuatanga o roto i ngā kupu nei. He taonga tēnei kia huri atu tātou te titiro atu, kia whakamāramatia i a mātou, i a mātou katoa, kia pai ai tō rātou nei, tō mātou nei mahi. He papakupu e āwhina atu nei ki ngā whānau, e huri haere hoki ana te tirohanga o te ao māuiui kai. Cruz Tāngira, Te Karere.